Bienvenidas a la clase práctica Meditación de Presencia Contacto. Vamos a estirar y liberar nuestra mandíbula y un poco nuestras cervicales. Ya sabes que para esta práctica puedes estar tumbada o puedes estar sentada y que si quieres aprovechar además para hidratar el rostro con la crema hidratante que uses, con el sérum o con el aceite, es un buen momento. Si llevas gafas, te quitas las gafas, colocas tu postura y cuando escuches el cuenco, cierras los ojos y te preparas para estar unos minutos atendiendo tu cuerpo, cuidando y relajando la tensión mandibular. Antes de empezar a relajar nuestra mandíbula, vamos a estar unos instantes buscando la presencia. Conectas con tu respiración. Respiras por la nariz. Llevas tu atención al abdomen. De esta forma creamos un espacio de quietud, de cuidado hacia nosotras. Y ahora siempre con movimientos suaves y con la presión que tú decidas y que tú necesites en este momento. Primero vamos a colocar toda la mano, las dos manos apoyadas sobre tu rostro. Colocas los dedos sobre la frente y dejas caer la palma de la mano sobre tu rostro. De esta manera buscamos una conexión todavía más profunda de nosotras con nuestro cuerpo. Y ahora lo primero que vamos a hacer es activar las glándulas que tenemos detrás de las orejas, el sistema linfático, para que todo lo que hagamos después, todas las toxinas que vamos a mover, que ya estamos moviendo, nuestro cuerpo las elimine. Para ello el sistema linfático tiene que estar activo. Colocas dos dedos debajo de las orejas y haces círculos. Ahí ya estás activando las glándulas linfáticas.
Y ahora ya puedes observar cómo tienes tu mandíbula. Estos simples circulitos invitan a que tu mandíbula se empiece a soltar. Haces más circulitos un poco detrás, en el cuello, en la parte de atrás. Recuerda tu respiración. Respiras manteniendo un ritmo fluido. Y ahora ya puedes colocar la yema de los dedos justo donde empieza la oreja, en las dos sienes. 4 dedos, el pulgar lo puedes dejar a un ladito, en la derecha y en la izquierda. Y con estos dedos bajas presionando, deslizas la piel. Desde la parte alta de la oreja deslizas la piel hasta llegar a la mandíbula y repites el movimiento. Puedes dejar tu mandíbula, tu boca un poco entreabierta. Vas repitiendo el movimiento, deslizas de arriba a abajo, con la presión que tú decidas. De momento estamos en las sienes, en los laterales, deslizando la piel. Con la presión que tú necesites. Y escucha el cuerpo. Quizás el cuerpo te pide bostezar. El cuerpo también está generando más saliva. Mantienes un contacto de tus manos con tu cuerpo, con la piel de tu rostro.
Después de estos estiramientos, de estirar la piel, colocas los 4 dedos justo debajo de tu oreja. Y ahora los movimientos son circulares. Con pequeños círculos vas avanzando siguiendo la línea del hueso de tu mandíbula. Moviendo la piel. Como si quisieras separar la piel. Y vas repitiendo este movimiento. Desde la punta de la oreja, siguiendo la silueta de tu mandíbula. Círculos. Aprovecha para estirar la piel, el mentón, puedes usar el pulgar para hacer círculos justo debajo de tu mentón. Y respira. Síguele prestando atención a tu respiración. Pequeños circulitos y vamos avanzando. Vamos recorriendo todo el espacio que hay en nuestra mandíbula, en el mentón, puedes también hacer pequeños círculos en los pómulos y vas cubriendo también la superficie de los pómulos, respirando, soltando la musculatura. Con cuidado, si pones los dedos debajo de los ojos, la piel es muy finita en esa zona. Puedes reducir un poco la velocidad con la que haces los círculos y observarás el movimiento, lo que ocurre cuando despegamos la piel de la fascia, de la cara, del rostro. Sigues haciendo circulitos, cubriendo toda la superficie.
desde los pómulos hasta tu mandíbula, tu mentón. Puedes abrir un poco la boca y poner los dedos justo en la articulación y verás cómo la articulación ahora está más suelta. Combinas los circulitos con el estiramiento suave de la piel, siempre desde el centro hacia el exterior. El labio superior hacia el exterior. El mentón hacia el exterior. Puedes volver al movimiento del inicio, que eran las sienes a la altura de la oreja. Deslizas la piel hacia abajo. Deslizas, presionando. Estás soltando tensión de tu rostro, estás liberando a tu mandíbula. Y ahora colocamos también un momento los dedos detrás del cuello, justo entre el cráneo y las cervicales, en ese punto donde mueves la cabeza y sientes como todo el cráneo se mueve. Y ahí también con los circulitos y un poco de presión liberas tensión en la zona occipital de tu cráneo. Hay muchísimas terminaciones nerviosas en la cabeza. En la articulación del cráneo con las cervicales acumulamos muchísima tensión. Juega un poco moviendo la cabeza abajo y arriba. Para ir terminando esta sesión, colocamos las manos como al principio. Coloca tus 4 dedos sobre la frente y deja caer la palma de la mano cubriendo tu rostro, dejando la nariz libre para que puedas respirar sin dificultad. Y respira
y siente tus párpados, los pómulos, cómo está ahora tu mandíbula y poco a poco quitas las manos del rostro y las apoyas en tu regazo o sobre los muslos. Y siente la piel de tu rostro, tu expresión. ¿Cómo te sientes ahora? ¿Cómo sientes la musculatura? ¿Cómo sientes tu mandíbula? El cuenco te indica que a tu ritmo vas abriendo los ojos. Primero, colocas tu mirada un poco hacia tu regazo y despacio vas levantando la mirada.